Дьэ ол курдук былыргы илиҥҥи дойдуларга охчуттар саамай элитнэй сэриилэр сэрии көрүҥэ буолаллар. Тоҕо диэтэххинэ оҕунан ытааччы 20 сыл устата, сүүрбэччэ сыл устата дьарыктаммыт эрэ буоллаҕына толору кыахтаах полноценнай сэрииһитинэн ааҕыллар эбит. Итини буоллаҕына Лев Николаевич Гумилев «Древние тюрки» диэн кинигэтигэр суруйан турар. Бу охчуттар буоллаҕына тоҕо оннуктарый диэ. Үчүгэй охчут хаһан баҕарар акка да сыһыаннаах, аны үүнүнэн батаһынан да киирсиэн сөп үчүгэйдик. Уонна буоллаҕына кини тарбаҕын төбөтүттэн бу плечевой пояһыгар диэри барыта хайдар киниэхэ. Онон бэлэм ити быһата боотур, сэрииһит, тустуук, бөҕөс буолан тахсар, боотур буолан тахсар. Аны буоллаҕына Тыгын Дархан ханна үчүгэй ити итинник хаачыстыбалаах боотур баарын барытын ирдээн сылдьан бэйэтигэр ылар ылар эбит. Ол курдук киниэхэ барыта 200 200-чэкэ оннук универсал сэрииһиттэрдээхпит. Тыгын Дархан сэрииһитэ уонна ити былыргы кыргыс үйэтин хаанаа боотурдар биир эрэ урод бойс курдук буолбатах универсал сэрииһиттэр этилэр кинилэр. Ол иһин ахсааннара төһө да аҕыйаҕын иһин кинилэр суоһар сэрииһиттэр. Дьэ бу курдук гынан баран Тыгын Дархан сыыйа бэрээдэги олохтуур. Били халаан-талаан аһыыр кулан боотурдара, ол эбэтэр көҥүл боотурдара эккирэтэ сылдьан, ирдээн сылдьан имири кыргар, бэриннэрэрэ бэриннэрэр, ону буоллаҕына туохха туһанар, дьэ бэйэтин туга Тойон Тойон ууһа диэн ааттаах, ити Хаҥаластар инньэ диэн ааттаналлар. Кини аҕатын ууһа. Ол бөҕөргүүрүгэр бастатан турар ити кини сэриилэрэ туһалыыллар. Ол эбэтэр кини ханнык да деспот буолбатах, кини саханы сомоҕолуур улуу ил государство гыммыт киһи буолар. Улуу ил баар буоллаҕына биһиэхэ барыта бэрээдэк баар буолуо, дьиссипилиинэ баар буолуо, туохтук үчүгэйдик олоруохпут диэттэр. Дьэ ити курдук инэннэр кинилэр ол улуу или тэрийэн баран, бары аҕа уустара бары киниэхэ бас бэринэллэр. Ол гынан баран бастаан бэриммэттэр орохтор. Олоро буоллаҕына кини маннык гынар. Ити сэһэҥҥэ хаалбытынан. Туох баар бэйэтин дьоннорун илдьэ, урукку ол сэрииһиттэрин илдьэ, улуу тунах ыйын саҕана, ол эбэтэр ыһыах саҕана, ол аҕа уустарын кэрийэр эбит уонна ыһыах ыһар эбит. Ыһыах ыһарыгар буоллаҕына дьонно бары биир өйгө-санааҕа кэлиэххэйиҥ, улуу илгэ холбоһуоххайыҥ диэн этэр эбит. Бастатан туран ол тойоттору кытта. Аны онно арааһынай кэдэрги кэмэдьилээх тойоттор баар буолаллар эбит. Туох биһи бу Тыгын Дархаҥҥа бас бэринэн биһиги бүтүн киниэхэ биэриэхпит дуо? Биһи диэн улуу дьоннор буоллахпыт дии. Биһи бэриммэппит дииллэр эбит. Уонна Ыһыахха үҥүүлээх батастаах илдьэллэр эбит сорохтор. Ол түмүгэр куһаҕан иэдээн майгы быһыы тахсыыһы диэн Тыгын түүнүн бары утуйбуттарын кэннэ ураһатын ол анараа дьоннор диэки өттүн хаалларан баран кэтэх өттүн хомуйан баран баран хаалар эбит. Ону сарсыарда туран бараннар Олохтоохтор көрөн баран «Пахай, тыгын мөлтөх эбит, биһи диэтэх дьону утары көрүө дуо, ол иһин даҕаны мөлтөх-мөлтөх тойооску эбит» диэн дьэ биһи диэтэх дьон дуо диэн инньэ дэнэллэр эбит. Сөп, сайын ааһар, күһүн буолар, күһүн ааһыыта добдурҕа кэмэ буолар. Тыгын Дархан бэйэтэ эбэтэр ханнык эрэ военачальнигын ыытан, били Биһи диэтэх дьон дуо диэбит тойотторго кэлэн суоһар сэрии тиийэн кэлэр. Суоһар сэрии дьэ уонна этэн этэр тойонноро Тыгын Дархан эбэтэр кини военачальнига. Улуу Тунах ыйын саҕана киһи кэлэйэр быһыытын дьаабыламмыккыт. Дьэ билигин этиҥ эрэ, улуу илгэ холбоһоҕут дуу эбэтэр сэриилэһэҕит дуу? Иккиттэн биирин талыҥ диэн. Бүтүн Саха сирин үрдүнэн суох суоһар сэриини көрөн туран хайа киһи хайаҕай сэриилэһэргэ холонуоҕай бэринэбит диэн буолар. Сөп, ититинэн хаалар. Барыта улуу ыйга холбоноллор. Тыгын Дархан сааһа үчүгэй кэмигэр, эдэр сэнэх эрдэҕинэ. Ол гынан баран киниэнэ биир итэҕэстээх эбит. Бэйэтин солбуйар салайааччы хаалбатах. Кини уолаттара үчүгэй сэрииһиттэр эбит, үчүгэй военачальниктар эбит, ол гынан баран биир даҕаны аҕаларын курдук өйдөөх, сылык өйдөөх, судаарыстыбаны улуу или салайар киһи хаалбатах. Сөп. Оҕонньор кырдьар аҕыһыанча сааһа буолар. Нуучча казактара кэлэллэр. Нуучча казактара кэлбиттэригэр оҕонньор кыайан утарсар кыаҕа суох. Онон кини элбэх хаан тохтубатыгар эрэ баҕар. Сөп, ититинэн. Кини уолаттара хаһаактары утары сэриилэһэллэр. Ол гынан баран элбэх арааһынай кыбаҕалаах суолларга, ситуацияларга үөрэммит дьоннор, казактар диэн. Арааһы барытын барбыт дьоннор, албыны түөкэйи, тугу барытын билбит дьоннор. Кинилэр кэлэннэр саха уустарыгар, аҕа уустарыгар кэлэннэр бастаан агыйах эрдэхтэринэ сэриилэһэн кыайар кыахтара суох улахан войсковой соединениены. Ол иһин буоллаҕына күүстээх аҕа уустарыгар сыстан, дьонно сыстан, аны ол били Набеговай системалар син биир бааллар. Олорго сылдьан, онно халаһан, талаһан, дьэ ол онно сэриитимсиинэн дьарыктанааччыларга үтүө доҕор-атас буолан, инньэ гынан сыыйа кыаҕы ылаллар казактар. Инньэ гынан дьаһааҕы төлөөһүҥҥэ ити төһө даҕаны түөрт хас бастаанньа буолбутун иһин 17 үйэҕэ кыахтарын ылан Кэнники Саха сирин Саха сиригэр олохтоох аҕа уустарын барытын бас бэриннэрэн ясачнай систиэмэни олохтууллар. Ол түмүгэр саха боотура үс сүүсчэкэ сыл устата саах сыбахтаах балаҕаныттан тахсыбатаҕа. Ол гынан баран кини боотур тыынын син биир сүтэрбэтэҕэ. Тоҕо сүтэрбэтэҕэй? Кини аны кыргыһар буолбута саха боотура кыһарҕаннаах алта-сэттэ ыйдаах урааннаах уһун кыһыны утары кыргыһыыга, кини кыһалҕаларын утары кыргыһыыга. Ол аата Дьэ ити кэнниттэн аны туох буолар. Били 17 үйэтээҕи бастаанньалар кэннилэриттэн, особенно 1642 сыллааҕы бастаанньа кырыктаахтык хам баттаммытын кэнниттэн, сахалар саамай дьорҕоот, хоһуун, боотур, ол эбэтэр байыас өттүлэрэ барыта ыһыллаллар, тарҕаналлар. Саха сирин үрдүнэн бүтүннүүтүнэн. Сөп. Ол гынан баран ити тарҕаммыт иһиттэрин кинилэр урут билбэт буолбатах этилэр. Тыгын Дархан бэйэтэ күннээн сылдьан Саха сирин бары муннуктарыгар бэйэтин боотурдарын ыытар этэ. Кыра тэрээттэр. Онно тиийэн иһи үчүгэйдик билиҥ, төһө үчүгэй дойдулар баалларый, төһө үчүгэй бултаах-алтаах дойдулар, сылгы төһө үөскүөн иитиллиэн сөп дойдутай, бастатан туран сылгы тэбистэҕинэ ынах онно тиийэр. Ынах сүөһү эмиэ төһө үчүгэйдик хайыыһыный, үөскүүһүнүй, дьоно-сэргэтэ хайдаҕый, Инньэ диэн ыытар эбит. Анараа дьонноро Саха сирин үрдүнэн бүтүннүүтүнэн тарҕанан баран Бүлүү эҥэригэр туохха хоту Муустаах муора кытыытын чугаһынааҕы билиҥҥи улуустар сирдэригэр Верхоянскай, Муома, Абый, Халыма, Өймөкөөн ити диэки барытыгар кини боотурдара баран барытын биэс тарбах курдук билэллэр эбит. Аны Тыгын Дархан буоллаҕына ол боотурдарыгар этэр эбит. Мин сыл аайы туох кэмигэр тунах ыйын саҕана дорҕоон ыһыахтар диэннэри ыһыаҕым. Ол дорҕоон ыһыахтарга бары кэлээриҥ, эбэтэр киһитэ ыытаарыҥ, билсиһэ туоххайыҥ диэн. Дьэ, дорҕоон ыһыахтарга сыл аайы ол тарҕаммыт, боотурдар тарҕаммыт сирдэриттэн, биллэн турар аҕыйахтар буоллаҕа. Онтон ким эрэ кэлэр эбит. Тыгыҥҥа биллэн турар кэһии элбэх түүлээх, күндү түүлээх эҥин элбэх бөҕө буоллаҕа. Оннук кэһиилээх кэлэллэр. Дьэ уонна дорҕоон ыһыахтарга кытталлар, күрэхтэһэллэр, олоҥхоһуттарга кинилэргэ ол күрэхтэрин көрөллөр, истэллэр, сынньаналлар. Аны буоллаҕына кэпсииллэр бэйэлэрин хайдах дойдуларын туһунан. Онно буоллаҕына эр дьон бары кытталлар онно ону истэллэр. Кыра улаатан эрэр уончалаах уолаттар кытта истэллэр. Олор буоллаҕына кинилэр кулан дохсун үрэхтэрэ ол сирдэргэ барыахтарын наһаа баҕараллар. Ханнык эрэ түгэни күүтэ сылдьар буолаллар кэнники. Түгэн көһүннэ да ол үтүө да дойдулар эбит онно барбыт киһи диэн. Холобур ол 1642 сыллааҕы бастаанньа кэнниттэн наһаа элбэх туохтар тойоттор дружиналара оннук тарҕаммыттара диэн буолар. Холобур ити Токрап төһүүтүгэр баар ханнык эрэ тойон 200 киһилээх Бүлүү эҥэригэр барбыта эҥин диэн, Дьааҥы эҥэригэр барбыта диэн. Ити курдук гынан бу боотурдар биллэн турар бэйэлэрэ кыра дружиналаах ол тойоттор бардахтара дии. Ол баралларыгар биллэн турар куйахтаах, туохтаах, аттаах, үҥүүлээх, батастаах бараллар. Онон адьас көннөрү киһи курдук барар эмиэ сатаммат. Онно ол барбыт аҕыйах боотурдартан ураты эмиэ атын омуктар эмиэ бааллар. Үҥүүнү батаһы тута сылдьар дьоннор. Олортон бэйэ дьонун эмиэ көмүскүөххэ наада. Сүөһүгүн аскын эмиэ көмүскүөххүн наада. Оннук гынаннар кинилэр ити Саха сирин билиҥҥи улуустарынан тарҕананнар онно олохтоох омуктартан ойоҕолоон иҥиннээн бэйэлэрин кыргыттарын эмиэ онно биэрэн инньэ гынан сыыйа саха норуота ахсаана эбиллэн киирэн барар. Уонна буоллаҕына ити булду эрэ батыһан, балыгы эрэ батыһан сылдьар биллэн турар Сорох ыарахан дьылларга кутталлаах, оттон саха хаһаайыстыбата быдан туруктаах, сылгыта да ынаҕа даҕаны бу сахалар кииннэрэ үчүгэй эбит ээ, бу дьоннорго сыстыһыахха, саха буолуохха диэн оннук буолбут элбэх буолуохтаах мин саныахпар. Сөп, инньэ гынан туох дьэ Саха Боотура төһө даҕаны ол эйэлэһиэн баҕарбатаҕын иһин аны дьаһааҕы хомуйааччыларыттан иһин биир куоппатахтара. Аны манна хаалааччылар буоллаҕына биллэн турар туох сэрииһит өттүнэн мөлтөх дьоннор хаалаллар биллэн турар кырдьаҕас иҥин. Ол гынан баран һылык өйдөөх Киитэрэй хаһаайыстыба тэриниитигэр үчүгэй оҕонньоттор хаалаллар. Биллэн турар аҕыйах боотурдардаах уонна этэллэр ыалларгыт барбыттар, өркөһөн барбыттар. Туох баар сүөһүлэрин илдьэ. Хаатар эрэ бардынар. Мэччирэҥнэрэ ходуһалара биһиэхэ хаалыаҕа. Сүгэн барбаттар ини, акаарылар, онно да баран төһө бэрт буолуохтарай, кинилэр онно чороонноох кымыһынан көрсөөччү аҕыйах ини диэн. Ол гынан баран барбыт боотурдар син биир чэлгийбиттэрэ, чороонноох кымыһы эмиэ тутар дьоннор буолбуттара. Сөп. Дьэнньэгинэннэр манна ол хаалбыт тойоттор хаһаайыстыбаларын үчүгэйдик оҥорбуттара, сылгыны ынаҕы үчүгэйдик чэлгиппиттэрэ, тэниппиттэрэ, чэчирэппиттэрэ. Ити улуу баайдар таҥара мэнигэ, тыһыынча сүөһүлээх таҥара мэнигэ эҥин туһунан билэбит дии. Ити курдук баайдар манна бу киин улуустарга сирдэрэ-уоттара да, хаһаайыстыбалара да үчүгэй. Инньэ гынан Хаамай манна элбэх сүөһү, сылгы сүөһү манна туута, биллэн турар онтон нэһилиэнньэ эмиэ үчүгэй буолуута, аны буоллаҕына кэлбит казактар сыыйа ити куораты олохтооннор онон аһынан-үөлүнэн хааччыллыылара барыта кыаллыбыта сөптөөх. Онон буоллаҕына барыта ити курдукунан аҥардас ол первооткрыватели, землепроходцы иҥин диэн ааттыыллар буолан баран Ити казактартан итэҕэһэ суох күүстээх, живучай, дьэ быһата хаһаайыстыбаны да тугу да оҥорууга кыахтаах дьоннор олорбуттара буолуо дии. Ону барытын открыватели буолар, аатырар механиахпар землепроходец буолар хайдаҕа эбитэ буолла. Мин итини сөп да сүөл да диэбэппин буолан баран итиннэ аһары түһүүлэр бааллар. Сөп да. Итинник аны буоллаҕына маннык этиэхпин баҕарабын. Сөп. Былыр тыһыынча сэрииһити тутар тойон дьэ ополчение да буоллун туох кадровай быһата билиҥҥи тылынан кадровай диэххэ онно сэриини булар тойон муҥаат тойон диэн быһыылаах эбит аны буоллаҕына сүүс боотуру стройдатан баран хаамтарар туоҕум туох сүүн диэн буолуон сөп сүүнэ диэн муҥаат, муҥур, сүүнэ инньэ диэн буолуон сөп. Онтуҥ буоллаҕына ол оччо муҥаат муҥ боотуру салайар тойон кэнники муҥ сүөһүнү бас билэр муҥаат баай буолбута. Оттон сүүн Сүүс боотуру бас билэр, ону хамаандалыыр тойон сыыйа сүүс сүөһүнү бас билэн сүүнэ тойон буолбута. Ол аны ходуһалар буоллаҕына тыһыынча сүөһүгэ сүөһү кыстыырыгар сөптөөх оту биэрэр алаастарын аҥаат-муҥаат алаастар буолбуттар. Ити курдук. Онон буоллаҕына былыргы туохпут тылбыт-өспүт иһин биир итинник Аны суолтатын сүтэрбэккэ итинник хаалан хаалбыта. Сөп итинник дьэ. Казактар тустарынан кыратык ахтан аһарыахха. Бу биллэн турар саталлаах сэрииһиттэр. Кинилэр сахаларга бураҕынан эстэр сааны секретин көрдөрбөтөхтөр диэн буолар. Ону специально оннук указ баар эбит өссө воеводаларга. Буорах диэн тугун биллэрбэттэр. Аны туох кэлэн бараннар аны кыахтарын ылан баран ити бастаанньалар кэннилэриттэн сэрии сэбин оҥорор мунньар, ол аата хрании гынар ити билиҥҥи разрешительнай система курдук бобуллубут эбит. Ол ити Туокарап суруйуутугар баар. Ол гынан баран ити чукчалары утары сэриигэ баһылаах. Онно туттубут боотурдарыгар туора привилегия курдук үҥүүлээх батастаах оннооҕор ыһыахха сылдьалларын көҥүллүүллэр эбит. Ол эбэтэр ити Якутыы 17 века диэн ити ким Михаил Михайлович Носов хартыыната баар диэн краеведческай музейга. Былыргы ыһыах көстөр онно. Биир кыыс көстөр. Кэпсиипсии турара баар. Онно былыргы хонноох иннээх сахалар биһэбүгэлэрбит тураллара баар. Биир боотур көстөр. Үҥүүнү куһаҕан баайы быһыылаах маннык Батыйаны маннык этэрбэһин оһун тумсугар маннык батары тутан турар. Ханан манан этэрбэһигэр маннык куйахтаах, мантыгар куйахтаах, түнэ сонноох, биллэн турар боотур хаачыстыбатын, свойствотын сүтэрбит боотур быһыылаах. Ити оччолордооҕу ити художниктар барыта ити былыргы сахалар уҥуохтарыттан тугу булбуттарын ону ону уруһуйдуур идэлээхтэр. Уонна дьиҥнээх сэрииһит итинник буолбатах. Ону ханнык эрэ тойон дуу туох дуу уҥуоҕуттан булбуттарын маннык буолуохтаах диэн ити сэрэйэн көрөн оҥорбут хартыыналара ити. Сөп. Уонна буоллаҕына туох туох Бойдукан диэн киһи туһунан кэпсээн баар. Ити туох Моорук суолата, аба аба уос дьорхо уола. Ол эбэтэр уон ахсыс үйэ хаҥатын киһитэ. Ол Аба уос дьорхо улахан уола. Ол кини ол чукчалары утары сэриигэ воевода сэриилэригэр кыттыһан барса сылдьыбыт быһыылаах. Кини баатаралар ыһыахтарыгар бара сылдьыбытын уонна киһини батаһынан охсон ол көбөтүн быһа охсубутун уонна куоппутун ол куотан иһэн туохха суон тииккэ көхсүнэн туран ол чэкэлиҥ эрэ диэбитин иҥин көрдөрөр. Ыһыахха батастаах илдьии диэн ол Туора привилегия курдук бэйэлэрин диэки санаалаах холобур боотурдары ол воевода онно көҥүллээбит буолуон сөп. Уонна аба уос дьорхону. Кини фактически разбойник ити. Туохха хайыр ити. Амма уонна Алдан сахаларын уонна тойот туох тоҥустарын тойотторун баран добдурҕаһаҕына 16 үйэ ити уже кыргыс кэмэ ааспытын 100 сыл буолбутун кэнниттэн баран халаан-талаан түүлээхтэрин хомуйан кэлэр эбит икки боотурдаах кэлэн. Уонна ол Онтон ол боотурдар кырасыабай ойохторун эбэтэр кыргыттарын ойоҕу илдьэ кэлэн ити суола үрэҕин устатын тухары итиннэ хаһаайыстыба тэринэн онно управляющай курдук ойохторун онно олордуталыыр эбит. Ол аны буоллаҕына нуучча туга воеводата оччолорго воеводскай канцелярия тоҕо эрэ маннык разбойник тугу тойону кини көҥүл босхо ыытар эбит. Уонна набеговай система иһин биир кыра-кыралаан кистээн 16 үйэҕэ бара турбут эбит. Тоҕо диэтэххэ дьаһаах систиэмэтэ киирэн, биллэн турар хаһаайыстыба мөлтүүр буоллаҕа дии. Биһи өбүгэлэрбит сүүрбэччэтэ оҕоломмуттартан икки-үс эрэ оҕону тутан хааллылар ол дьаһааҕы төлөөбөттөрө буоллар оннук буолуо суох этэ. Хаһаайыстыбалара үчүгэй буолан иһин оҕолоро үксэһин баар буолуо этэ. Ол иһин набеговай система иһин биир буола турар эбит. Онно буоллаҕына холобур ити Туокарап кинигэтигэр суруллар туох диэн. Бороҕон тойотторо, Лөгөй тойон ыччаттара хайыыллар эбит. Боотур уустары уонна Мэҥэ тойотторун туохтарын кытта ол ыччаттарын кытта син биир оннук бэйэ-бэйэлэрин төттөрү-таары халаһа олорбуттар эбит. Ити уон сэттис үйэ бүтүүтүн хаҕанаа туохха сүтэр. Ити суруллар биир түгэн баар онно. Онно буоллаҕына ити кими чугуун ойууһут, чугуун Бодоевы кэлэн халаан бараллар. 200 аттаах туохтар, бороҕоттор, боотурдара кэлэн. Дьахталлары илдьэ бараллар, күүһүлүүллэр, хайыыллар, сүөһүлэри үүрэллэр, утарыласпыт дьону өлөрөллөр. Ону буоллаҕына ол биллэн турар ол кэнниттэн ол чугуун Бодоев билсэр тойотторун барытын биллэн турар ытаан-хоҥоон туран, көрдөһөн туран бу маҕайаллаахтарга баран өссө сылдьан кэлиэххэйиҥ диэн. Ол Икки сүүсчэ боотурдааҕар өссө элбэх, өссө күүстээх сэрии хомуллан, кинилэри үлтүһүннэргэ бэлэмнэнэн эрэрин билэн, истэн, Бороҕон тойотторо бойобуодаҕа үҥсэннэр, ол Чугун Бодоевы ыҥыран иллэһиини тэрийэллэр онно. Ол мин саныахпар ол кэнниттэн арыый сыыйа диэти набеговая система сыыйа мөлтөөн барыан эрэ сөп. Только 16 үйэҕэ диэри ортотугар диэри иһин биир кыра-кыралаан оннук быһыылар тахсаллар эбит быһыылаах. Воеводскай канцелярия барытын кыайбат эбит. Аны буоллаҕына ол 35 казак биллэн турар саха боотурдарын сомоҕолоһууларын сомоҕолоһор түгэннэригэр син биир утарсар кыахтара суох эбит. Онон буоллаҕына биһиги бэйэбит өбүгэлэрбитин саха 16-ыс, 17-ис, 16-ыс үйэлэрдээҕи боотурдарын көлөөх, мөлтөх дьоннор эбит диэн инньэ диэн саныы охтустаахпыт. Наоборот кинилэринэн киэн туттуохтаахпыт. Уонна кинилэр үчүгэй хаачыстыбаларын биһиги билигин эр дьону иитиигэ туһаныахтаахпыт. Онтон ким да ночоотурбат. Наоборот барыһырар Саха Республиката барыһырар. Российскай Федерация барыһырар. Биһиги эр дьоннорбут хаачыстыба, свойство өттүнэн сахалар үчүгэй буоллахтарына. Онон онно ким да мэһэйдэһиэ суохтаах. Уонна кыччар-хаччар көрүө суохтаах. Итинник кылгастык кэпсээтэх.